mejuah-juah man kerina perpulungen kekelengen kami i bas Tuhan. Jumpa ka kita lako ersikap radu ras kita kerina perpulungen kekelengen kami, guna ngikuti pekan penatalayanen berngi ntah pe wari si terakhir. I bas wari si terakhir enda, perlu kal kita merenungkan begitu banyak pesan yang boleh kita terima i bas kita ngikuti Pekan Penatalayanen GBKP tahun 2025 enda. E maka sope denga ipeseh kami renungen enda, si pindo gegeh man Tuhan, gelah Kata Dibata si renungken kita, menambah semangat jiwa raga kita untuk berbuat lebih baik lagi di hadapan Tuhan. I bas keleng ate Dibata, i bas penampat si iberekenNa man banta, gegehta menjadi semakin ipelimbarui. E maka ula kita lupa tetap mindo penampat i bas Ia nari, terlebih-lebih i bas pertoton ersada kita. Mari ras kita mpesikap ukurta, ertoto kita. Bapa si dem alu keleng ate, keleng ateNdu si mbelin, Tuhan, menjadi sumber kekuatan man kami. Izinkan firman Tuhan si menegor, menguatkan, bahkan mengajar kami. E maka pimpin kami alu kuasa ras keleng ateNdu si tetap mpelimbarui ras mbereken hikmat sorgawi si ngajari kami erbelas bage pe erpengangkan. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin. Perpulungen kekelengen kami i bas Tuhan. Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti Pekan Penatalayanen wari si pepituken tah pe terakhir. I bas si enda iogeken kami erpalasken kitab Matius pasal 5 ayat 9, bagenda katana, "Ketuahen kalak si erbahan perdamen, sebab iakui Dibata me ia anakNa." Janah tema i bas kita ngikuti wari si pepituken enda, erbahan perdamen. Mejuah-juah kam kerina perpulungen kekelengen kami i bas Tuhan. I bas kita mengikuti Pekan Penatalayanen selama pitu berngi tah pe pitu wari, tentu banyak pesan yang boleh kita terima yang menambah semangat kita menatalayanken baik secara pribadi bage pe tengah-tengah perpulungen ni Tuhan, gelah apa yang perlu kita persiapkan, uga keterlibatenta, kita tentu sudah digugah dengan pesan-pesan Alkitabiah si banci ikuti kita i bas kita ngikuti Pekan Penatalayanen enda. E maka adi sinen pe ku bas fakta kehidupan ataupun realita kehidupan, tentu latih kal siakap kerina nggeluh. Melala kalak rusur mengeluh bahwa nggeluh i bas doni enda melala perbeben. Latih, latih erdahin, sementara kelatihen e la ka seimbang ras kelatihen nina. Enggo ka latih erdahin, melala ka si man tangkelen. Melala ka si man tangkelen, langa lit jalan keluar yang boleh kita tempuh. Itu mungkin hal-hal yang sering kita dengar, ntah pe rusur si begi keluh kesah, ataupun ketika kita diskusi dengan teman-temanta. Melala perbeben nggeluh i bas doni enda. Banyak hal yang sudah kita miliki hidup di dunia ini. Tapi satu yang kita butuhkan, yang tidak kita bisa dapat selain dalam persekutuan dengan Tuhan, adalah nggeluh i bas dame. Nggeluh i bas dame enda la terperjuangken kita nggeluh erpalasken gegehta. Nggeluh dame i bas doni enda mungkin sampai selama-lamanya tidak kita terima dan tidak bisa kita rasakan tanpa persekutuan dengan Tuhan. E maka i bas berngi si pepituken enda, amin pe i bas kita ngikuti Pekan Penatalayanen enda ilakoken dalam bentuk meditatif, tapi i bas si tentu perenungen firman Tuhan ini harus menyentuh kita secara pribadi lebe. Pesan apa yang bisa kita maknai di dalam firman ini? Adi siangkatken erpalasken Matius 5 ayat 9. Uga Yesus Kristus khotbah i datas uruk. Khotbah i datas uruk enda ngajari kita gelah tetap ukurta nggeluh i doni enda erpalasken uga Dibata tetap hadir di setiap detak jantung kita, di setiap menit perjalanan kehidupan kita. Kehadiren Dibata e, em erbanca kita erpengangkan. Em erbanca kekelengen kami, kita bisa terbuka hati dan pikiran kita ketika kita tetap bersatu dan hidup bersama Tuhan. E maka kai si iangkatken erpalasken Matius 5 ayat 9? Kerina manusia perlu enda ndatken keterkelinen geluh. Semua kita memiliki kerinduan untuk hidup dalam damai. Tapi megati damai itu hanya ada dalam kata-kata, tapi tidak dapat dirasakan dan tidak bisa kita raih oleh kemampuan kita. E maka erpalasken Kata Dibata enda, Yesus mau mengundang kita. Yesus mau menempatkan dirinya untuk hadir di dalam kehidupan kita. Sada hal undangan Yesus e mekap uga makana kita enda ndatken ketuahen si tuhu-tuhu, salah sada lebe menunjukkan identitasta sebagai anak-anak Dibata. Identitasta e salah sada lebe ku ja pe kita lawes, apapun yang terjadi di dalam diri kita, damai itu tidak pernah lekang oleh waktu dan situasi. Tapi perdamen e menjadi milik kita. Gampang kal kita melaskensa. Tapi terkadang untuk memaknai daripada hidup i bas perdamen e, banyak orang negosiasi dengan hati nuraninya. Seh maka perdamen e ndauh i bas kita nari. Tapi sesulit apapun itu menurut tolak ukur manusia, la banci kali-kali manusia si bahan je. Tapi kali-kali Dibata uga Ia enda mbabai kita, gelah kegeluhen hidup dalam perdamen e menjadi milik kita seutuhnya sebagai kalak si erkiniteken man Tuhan. Sebab la banci lang kita idilo Dibata, la terjeng kita dijanjikan tentang berkat Tuhan yang kita terima dalam hidup kita. Tapi tanggung jawab dan identitas yang melekat di dalam karakter kehidupenta, orat geluhta, la banci lang kita lebe ku ja pe kita menjadi agen perdamen. Jadi itu boleh kita lakukan ketika kita dengan diri kita sendiri sudah berdamai. Bagaimana mungkin saya mendamaikan orang lain, sementara i bas diriku melala, i je menumpuk kebencian, dendam, ras si debanna? Mana mungkin damai itu akan kuberikan kepada orang lain sementara aku miliki tidak ada? Banci kubereken man bandu sebab bas enggo erburak-burak dame e lit i bas aku. Jadi inti yang disampaikan oleh khotbah Yesus i datas uruk enda, la banci lang menyikapi dirita pribadi lepas pribadi, kekelengen kami. Sebelum kita menebar perdamaian, membawa damai, dan mewujudkan perdamaian i bas kegeluhenta, yang kita tanamkan, yang berakar dan kuat adalah di dalam diri kita, bahwa kita sudah berdamai dengan diri kita sendiri. E maka si peduaken, i bas kita memperjuangkan dan hidup di dalam dame e, Tuhan la sia-siakenna kai si ilakoken kita. Tapi i jenda ketuahen kalak si erbahan perdamen. Artina kai si ikataken Yesus i bas khotbahna enda, ajaren Yesus enda mereken sada pengajaren tentang kehidupan orang yang hidup bersama Dia. Jadi, nggeluh ras Dibata tek man Yesus Kristus bukan berarti itu hanya kata-kata kita, tapi berakar dan terbukti dalam perbuatan kita, e me erbahan perdamen. E maka si peduaken erpalasken ayat 9 enda, i bas kita ngelakoken perbahanen perdamen e, tole iangkatken Yesus i bas khotbahnya adalah sebab iakui Dibata me Ia anaknya. Ini adalah satu berkat, satu anugerah yang kita terima dari perbuatan kita dalam pertolongan Tuhan, si icidahken kita i bas kegeluhenta. Jadi, i bas kita erpala-pala berjuang dengan iman karena kita mengenal Tuhan, uga biak Dibata dan sumber damai itu tidak ada di dunia ini, tapi sumber damai tetap berasal dari Tuhan. Dia ada di dunia ini, ada dalam kehidupan kita. Uga kita menyikapi kehidupan di dunia ini, seh maka pemetehta, kengasupenta, kemampuanta, enda kerina sumbernya adalah sumber i bas pembawa dame e, e me Dibata sendiri. Cari damai itu dalam Kristus. Terima damai itu dalam pengenalan kita akan Tuhan. Ula darami arah pemetehta, ula darami arah kinilitenta, tapi arah pemeteh kiniliten si lit bas kita, cari tetap damai itu yang bersumber daripada-Nya. Bage ka pe i bas kita ngikuti Pekan Penatalayanen wari si terakhir enda. kerina pengajuk-pengajaren si ibereken man banta i bas kegeluhenta, itu tidak akan berarti bagi kita kalau kita tidak memiliki damai dan melakukan damai itu sendiri dalam kehidupan kita. Erbahan perdamen si lakuken berarti enda sada perbuatan si ilakuken kita yang bersumber dari diri kita. Kita erbahan perdamen labo nina kalak, nina kalak. Tapi ini adalah pengangkanta i bas kegeluhenta, seh maka kita mengajar dan membawa orang erbahan perdamen enggo menjadi bukti orat nggeluh kalak si tek man Dibata. Bage ka pe adi sioge i bas Roma pasal 12 ayat 18, Paulus ngajuk perpulungen e, salah sada kegeluhen kalak si maba dame e me kap adi kegeluhen ataupun panggilan kehidupan kita tetap bergantung kepada pemilik hidup kita, e me Dibata. Bagaimana Paulus mengajarkan jemaat Roma, demikian juga kita diajar melalui firman ini. Kita banci erbahan perdamen adi ketergantungan hidup kita tetap bersumber kepada pemilik hidup kita, e me Dibata. I bas kita ngelakoken erbahan perdamen e, i bas kita hidup di dalam dame e, amin pe doni enda mengatakan itu adalah konyol dan bodoh. Adi sioge i bas Matius 5 ayat 9 ngataken man banta, "Berbahagialah orang yang membawa damai, karena mereka akan disebut sebagai anak-anak Allah." Malem ateta kekelengen kami. Walaupun dunia mentertawakan kita, orang yang hidup dalam damai itu bukan berarti karena dia memiliki segala-galanya. Bukan karena setiap doa yang dia sampaikan dikabulkan oleh Tuhan. Tapi dalam kesulitan kita, dalam kekurangan kita, dalam sakit kita, kita masih memperoleh damai karena apa? Kai nina Paulus, "Subuk aku berkelebihan, subuk aku berkekurangan, subuk aku sehat, subuk aku sakit, bahkan mate ntah nggeluh gia aku, sangap kel aku, untung kel aku." Erkiteken kai? Dalam situasi kehidupan kai pe si inanamina, sakit, sehat, untung, rugi, mbue perbeben ras si debanna, Kristus tetap bersama dia. Ke mana pun dia pergi, sampai meninggalkan dunia ini pun dia tetap bersama Tuhan. Bagem kepeken kita ibabai erpalasken Matius 5 ayat 9 ndai. Gelahna kita pe kerina i bas Dibata ngakui kita, ada kebahagiaan kita ketika kita melakukan firman-Nya. Bage ka Yesaya 52 ayat 7a ngatakenca, sada kedamen kal man kalak si maba Berita Si Meriah. Man kalak si maba berita keselamaten enda sada kedamen kal. Ku ja pe kita lawes ternyata bagi nina Yesaya pasal 52 enda, ku ja pe kita lawes adi erberita kita kerna Berita Si Meriah, si beritaken kerna keselamaten e, kalak si ngalokenca pe dame pusuhna, kita si nehkenca pe dame pusuhta. Jadi i bas kita ngikuti wari si pepituken enda, damai apa yang akan kucari? Tanya kepada Tuhan. Bereken man bangku, Tuhan, perukuren si maba dame. Bahan maka babahku, Tuhan, bereken perkataan si maba kedamen. Bahan maka perbahanenku, Tuhan, enda bereken kedamen. Bahan makana i bas perdalanen keluargaku, Tuhan, pelayanenku i bas aku erdahin, enda pe maba perdamen. Kerina enda adi sipindo gegeh man Tuhan, adi sipindo kepentaren man Dibata, la banci lang Tuhan akan tahu yang lebih baik yang harus diwujudkan dalam perbuatan kita, gelah kita ngasup erbahan perdamen. Bereken ketedehen ateta tentang perdamaian. Ula darami ku ja pe kerna perdamen, tapi carilah bersama Tuhan. I bas kita ndarami ras Dibata, kita akan menemukan, kala kucari damai, hanya kudapatkan di dalam Yesusku. E maka kenca sidatken perdamen e, silakoken nggeluh i bas perdamen. Bagem ibabai kita i bas wari si pepituken enda, dewasa menerima perbedaan. Ketika kita hidup dalam damai, pasti kita akan mampu berpikir dan melihat kerina si lit i bas sekelewetta akan membawa kebahagiaan dan kedamaian bagi kita. Perbedaan bukan peturah konflik man banta, tapi justru di dalam perbedaan kita diajar semakin dewasa hidup dalam perdamaian. Tuhan Yesus masu-masu kita kerina. Ertoto kita. Keleng atendu si simpar aloken kami, Tuhan. Malem ate kami sada minggu kal kami enggo ngikuti Pekan Penatalayanen. Perpulungen GBKP i ja pe ringan, rikut si bertugas. Tentu GBKP kekelengen kami enda keleng kang atendu, Tuhan. Wujudkan penatalayanan yang lebih baik dalam tatanan pelayanan i bas GBKP si kelengi kami enda. Gelah kerina pandita subuk perpulungenndu, kerina serayanndu, subuk emeritus pertua diaken, kerina rikut ras keluarga ras perpulungenndu apai pe la erdoba. Jadi teman sada aron kal kami ndahiken ras ndalanken perdamen e. I bas Kristus, sempurnaken Kam kerina si perluken kami. Amin.